Salat, sopoq-sopoq kewajiban saq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq paling agung. Ie taon terukur berembe keistimewan Islam sopoq dengan, berembe kekuatan Islam sopoq dengan, berembe kekuatan iman sopoq dengan eleq sembahyang taon terukur. Lamun masalah puase, dengan saq ndeq puase doang araq enten tao bedayaq. Berembe enten yaq bedayaq, sengaja lemes, kembeq puase. Sengaja endah betijuh. Lalang semendaq betijuh, lalang semendaq betijuh. Kembeq ape betijuh? Puase, puase. Niki sopoq kesalahan sebenar, ampurayang, kedung saq ie tipaqan. Perlu tebedang antare tijuh kance elor. Liur dengan ludah harus tebedang. Saq teparan aran ludah niki lamun wah sugul leman niki. Lamun wah sugul, ludah unin teparan. Anden teaq tamaq, batal puase. Lamun masih leq dalem, jaq ndeq sugulang. Elor aran niki, lamun elor niki jaq tetelen. Ndeq batal puase. Ni jaq kembeq betijuh, lalang semendaq betijuh. Puase, puase. Rizki siq sambung idup. Hadirin hadirat rahimani wa yakumullah. Laguq lamun sembahyang niki lebih-lebih sembahyang Isya kance sembahyang Magrib. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin. Jelas-jelas Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, nunas tulung tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan dua. Saq pertama sabar, saq kedua sembahyang. Setui jatin sembahyang niki berat, kecuali tipaq dengan-dengan saq khusyuk. Berat sembahyang niki. Sembahyang saq paling berat, wabil khusus tipaq dengan-dengan saq munafik, sembahyang Isya kance sembahyang Subuh. Nah, hati-hati berarti niki. Lamun wah mulai berat-berat idap, berarti ie tertanam sifat niki dalem diriq te. Aruan te telawan. Nah, salah satu cara niki, masya Allah, iktikaf di dalam masjid menunggu salat Isya. Sembahyang niki kembeq ni ampun istimewa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika dalam hadis, secara kebetulan ya masih pembahasan niki. Nabi manik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin." Salat niki adalah tiang agama. Sai-sai saq diriang sembahyang, berarti nyengke pekuat agama mesaq. Sai-sai tinggalang sembahyang, faqad hadamaddin, ancurang agama. Ya winan tiang matur, taon terukur keistimewaan, kekuatan keimanan sopoq dengan eleq sembahyang. Lamun wah sembahyang bagus, salat bagus, innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sembahyang niki ampun teistimewang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem sopoq hadis tejelasang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia niki taoq paling rapet leq adepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kenyengken saq sujud. Nambe taoq paling kenem sujud, kenyengken saq sembahyang niki. Ie wah kondisi tiang pelinggih sami saq paling rapet leq adepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa sajidun, kenyengken saq bersujud. Keistimewaan sembahyang niki, lamun ibadah puase, lamun ibadah haji, lamun ibadah zakat, dan ibadah-ibadah yang lain kecuali sembahyang, tekirim melalui malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Laguq sembahyang niki langsung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jemput. Leq dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie keistimewaan sembahyang niki. Di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan diperlihatkan tanda-tanda kekuasaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujuan saq paling beleq, beliau akan menjemput salat yang lima waktu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Kembeq Isra dan Mi'raj niki mun tebahas. Ampurayang, ndeq maraq dengan curi start nggih. Aku kadung saya inget, iye lain pembahasan, mangkin tebaca malik. Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kari semendaq. Kari semendaq lamun ndeq sisip kurang lebih karing 2 minggu, tiang niki sami akan masuk dalam bulan Rajab. Sendeq teman tame. Ada beberapa hal yang ingin tiang sampaikan terkait tentang Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kari-kari 2 minggu bulan Rajab berarti puasa karing pira bulan? Kurang lebih karing 2 bulan setengah. Siap-siap, wah, nggih. Masya Allah, siap-siap. Uiq saq lebaran, bare-bare ndeq tepuasa malik. Saq jelas, 1 menit berganti, perapet tiang pelinggih sami tipaq ajal. Nggih. Adeq iye tetep terenungi niki. 1 menit berlalu, maraq ibarat tiang pelinggih sami tejuruk. Umpama ajal niki leq lawang. Jurukan saq pertama walaupun sekediq tejuruk, paling ndeqen saq semenit niki, seke rapet tiang pelinggih sami tipaq kematean. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, terkait tentang peristiwa agung Isra dan Mi'raj, kenyengken saq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjemput ibadah salat. Ada beberapa hal saq perlu tiang sampeang. Wabil khusus tipaq batur-batur saq masih bajang. Saq masih bajang maraq tiang. Bajang masih. Bermenter beragama saat niki, nggih, insya Allah jauh lebih molah, jauh lebih mudah ketimbang tiang berembe ndeq beragama semakin tahun-tahun saq dateng. Lamun ndeq dait isiq tiang pelinggih sami mangkin, napi saq mun tiang sampeang niki, kemungkinan bija jarin tiang pelinggih sami lemaq dait engke. Perlu tiang pelinggih sami wikanang, perlu tiang pelinggih sami ilmuang, adeq saq lamun araq peristiwa napi saq mun tiang sampeang niki lemaq terjadi, araq enten tiang jelasang tipaq bija jarin tiang pelinggih sami. Napi niki? Tentang syubhat. Syubhat sekitar peristiwa Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki peristiwa luar biasa. Peristiwa luar biasa yang pertama harus dicerna dengan keimanan, tidak dicerna dengan akal. Sengaq lamun tiang kadu akal, eleq dalam peristiwa Isra dan Mi'raj niki, lueq dengan saq sugul leman agama Islam, sengaq waktu terjadi Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenyengken saq sampeang tipaq umat, lueq dengan saq sugul leman agama Islam. Bahkan dengan-dengan saq benci tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin menjadi-jadi. Jogang wah dia. Siki jogang wah Muhammad. Ya bahasa. Napi niki? Nah, mangkin sampeang. Ada beberapa syubhat. Salah sopoq, salah sopoq. Benarkah Isra dan Mi'raj itu terjadi? Benarkah Isra dan Mi'raj itu terjadi? Lamun tetu terjadi, berembe enten terjadi? Apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj itu hanya sebatas rohnya atau sebatas jasadnya atau kedua-duanya, roh dan jasad? Nah, mulai ragu kan? Ngerasang, kira-kira embe kenane? Rasulullah niki Isra dan Mi'raj hanya sebatas rohnya atau roh dan jasad? Lamun jasad doang berarti mayit. Embe ya kena niki? Dua. Dua. Dua napi? Roh dan jasad. Nggih, roh dan jasad. Lamun tebejawab roh dan jasadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malik beketuan. Coba indeng. Saq aran Isra dait Mi'raj niki, perjalanan saq mun tempuh isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, oleq langit dunia, oleq dunia sampai langit dunia niki perjalanan 500 tahun. Kali pituq, pira jarin? 3,5 tahun. Ya? Nah, wah mulai kan. Mangkin dijawab Bapak dah, nggih. Mangkin jawab. Kendaitan mangkin. Ada saq niki perlu ndang urut niki, ada saq salah paham tu bareh dah. 3,5 tahun perjalanan yang ditempuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam jangka waktu setengah malam, bahkan sepertiga malam. Bahkan dalam hadis lainan, apa yang riwayat yang lain dijelaskan, kenyengken saq berangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq gelas tumpah, nggih, aiq niki ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali dari perjalanan Isra dan Mi'raj, ndeqman kering. 3.500 tahun perjalanan ditempuh dalam jangka waktu kurang dari sepertiga malam. Tebait kurang dari sepertiga malam doang niki. Niki peristiwa luar biasa berarti dah. Peristiwa yang sangat luar biasa. Mu berembe enten riaq jawab antara roh, jasad dan saq baruq niki? Nggih, saq pertama, saq pertama. Iya cara dijawab kan. Saq pertama, biasan lamun ayat Al-Qur'anul Karim, oh ndeq, saq pertama, jadi jawab saq pertama julu. Kedung saq sebut baruq niki roh dan jasad. Leq dalam ayat Al-Qur'anul Karim tersebut, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Nah, kalimat hamba niki sopoq manusia ya pun teparan aran abdun, masih besopoq antara awak kancenya nyawa. Lamun roh ndong araq ruhun, lamun jasad ndong araq mayitun. Mayit. Ya pun teparan aran abdun, masih besopoq antara roh dan jasad. Berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj niki roh dan jasad. Timbul pertanyaan, ini maraq meno? Meno laloq perjalanan ke jaoq, bau sin tempuh dalam waktu yang sebentar. Araq jawaban saq kedua. Kita awali dengan ayat Al-Qur'an, subhana. Ampurayang, asra. Subhanalladzi asra, maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan. Memperjalankan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tepelampaq. Nenten semata-mata keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq semata-mata keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq sai saq bedoe pekayunan niki? Deside Allah Subhanahu wa taala, "Alladzi idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Tepelampaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki saq jawaban saq kedua. Saq ketelu, ndeq daya jawab. Biasen ayat Al-Qur'anul Karim lamun teawali siq pujian. Baik kalimat subhana, baik kalimat alhamdu, biasen dia jelasang peristiwa yang sangat luar biasa. Nah, contoh ini, subhanalladzi asra. Termasuk Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki peristiwa luar biasa. Mbe ayat saq lainan saq jelasang teawali siq kalimat tasbih, saq teawali siq kalimat tahmid? Kalimat saq lainan, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'aladh dhulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladzi khalaqas samawati wal ard. Segala puji milik Deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun ciptaang langit dait bumi. Kire-kire mbe ndaq beratan antare ciptaang langit dait bumi? Langit pituq rampih, ndeq naraq teken. Bumi yang terhampar pituq rampih, mbe yaq beratan? kance sekedar yaq pelampaq panjak leman Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, leman Masjidil Aqsa tipaq Sidratul Muntaha, mbe beratan? Penciptaan langit dait bumi saq beratan. Lamun wah penciptaan langit dait bumi saq lebih berat, mampu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jalani, mampu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaang, napi malik hanya sekedar pelampaq panjak. Berarti jelas, lamun tiang kaji dalam ayat niki, surah Al-Isra ayat 1, jelas. Saq pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj, ruh dan jasad. Ruh dan jasad. Dengan kuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Eleq dalem ayat niki endah araq sopoq kalimat saq sampun tiang aturin pelinggih sami saq baruq. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Tiang inget niki sampun tiang sampeang leq niki. Subhanalladzi asra bi'abdihi, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kembeq leq dalam ayat niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut nabin abdun? Kembeq ndeq sebut khalilihi? Subhanalladzi asra bi khalilihi, bi habibihi. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan kekasihnya. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kekasihnya, asyraful anbiya wal mursalin, asyraful basyari alal itlaq. Mesaq Rasulullah paling agung. Laguq kembeq leq dalam ayat niki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut Baginda Rasulillah dengan hamba, abdun. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Basen ulama, kedudukan yang paling tinggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berada dalam makam ubudiyah. Ketika beliau menjadi hamba, ia kedudukan paling mulia di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq niki, tiang pelinggih sami pun kedudukan saq paling tinggi leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyengken saq jari panjak, kenyengken saq jari hamba. Ya, kok dalam hadis saq lainan jelasang, sampun ngatur pelinggih sami baruq, mbe taoq tepaling rapet bareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyengken saq sujud. Sengaq kondisi paling rendah, kondisi penghambaan paling hina di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyengken saq sujud. Pantes lamun dengan abot sembahyang tegitik ulu leq neraka. Sengaq kembeqn? Ndeq mele hambaang diriq, ndeq mele piaq diriq jari hamba. Sering tiang sampeang, manusia niki bergantung mbe lain yaq sandarang diriq. Walaupun tesolah, laguq lengeq lain pesandarang diriq, lengeq jari. Walaupun telengeq, laguq solah lain pesandarang diriq, solah jari. Sering tiang aturin pelinggih sami, contohan, jari raja. Raja niki lamun sebut, lamun tedengahan, lamun pirengang saq aran raja niki dengan mulia. Laguq tesandarang ojok saq lengeq, rajan maling. Mulia jari endah? Hina jari. Kan lebih pemaling leman maling saq biase endah. Raja nah. Oh, dia hebat, raja, rajan maling. Saq mule taek ngerepek langsung. Nah, kenyeke saq sebut hamba, seorang hamba, seorang panjak. Hina, laguq kenyengken sandarang tipaq Deside Allah, hamba Allah langsung taek derajat. Makanya manusia niki bergantung embe lain sandarang diriq. Lamun solah lain sandarang diriq, milun solah, lengeq lain sandarang diriq, milun lengeq. Maraq ibarat penglingsir pelinggih sami, maraq ibarat jual parfum. Patuh kance dengan jual parfum, milun tesengeh, walaupun saq mule tebas, patuh kance ampurayang. Niki hanya sekedar istilah, sampunan lah. Lamun bejongkah jaga dagang terasi basan keluarga. Milun te mambun terasi. Artinya, sami hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, sekali malik. Dalam hadis saq lain jelasang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang niki agama bergantung leq agama semeton jarin. Agama niki bergantung tipaq agama dengan saq kancan patuh. Oleh sebab niki, Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, beliau menjelaskan, saq teparan aran, napi aran, saq teparan aran batur saq solah niki, batur saq lengeq niki maraq ibarat dedaunan saq tetoloq leq api, jelap terbakar. Nyedaqang. Fasuhbatul akhyari lil qalbi dawa, wa suhbatul asyrari saqimun wa ghawa. Patuh kance dengan saq solah, milu atin tetenang. Patuh kance dengan saq ndeq solah, dengan saq ndeq taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki termasuk penyakit. Ndeq naraq tetenang. Sami hadirin hadirat rahimani wa yakumullah. Maka Isra Mi'raj dan pelai niki. Laguq enggan, tujuan saq baruq niki, kembe aput bahasan Isra dan Mi'raj, adeq saq lemaq, lamun araq dengan ican pelinggih sami, lamun araq dengan beketuan, masalah keraguan-keraguan niki, taon, taq jelasang tipaq bijajarin tiang pelinggih sami. Lamun masalah Isra dait Mi'raj, andin, deh, andin. Berargumen, memang araq ulama saq berpendapat kena sekedar roh, araq berpendapat maraq niki. Laguq lamun sekedar roh doang, berarti ndeq luar biasa. Ndeq luar biasa Isra dan Mi'raj niki, lamun sekedar roh doang. Sengaq kembe, tiang pelinggih sami pun taon. Contoh mangkin, mangkin kalau ngobrol-ngobrol baraq niki, bere-bere Mekah taon. Wah, tawaf, ibadah haji, tepetinjau siq batur, "Weh, tures, lu ngipi." Berarti lamun Isra Mi'raj kadu roh doang, maraq dengan ngipi. Oh, selapuq tetao. Berarti bukan hal yang luar biasa. Laguq isi antara roh dan jasad, menjadilah peristiwa niki sangat luar biasa. Ya ampun, kenyengkan saq tulak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kumpulang selapuq kaum niki leq Mekah, mun kumpulang, langsung beliau berpidato, menjelasang beliau telah melaksanakan Isra dan Mi'raj dalam waktu yang singkat, perjalanan yang jauh, dengan saq ndeq sadu tipaq beliau napi ongkat. Siki jogang, Muhammad. Dengan saq keyakinan masih ragu-ragu, sugul leman agama Islam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, telaiq siq sopoq dengan, "Wahai Abu Bakar, dengan nu sahabat saq aran Muhammad, wahai Abu Bakar. Seke jogang nu. Batur saq aran Muhammad nu. Wah laksanang Isra Mi'raj ceriten, araq semendaq dalam perjalanan waktu yang sangat panjang. Yaq mesadu atau ndeq, wahai Abu Bakar?" Napi jawaban Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu? "Lamun nie becerite, yaq lebih luar biasa doang ceriten leman Isra dait Mi'raj nu, pastin ke yaq sadu." Ie pun terjelasang, ie pun tegelarang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ie pun teican pasengan As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Langsung beliau, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, yakin dan percaya, beriman terhadap apa yang telah dilaksanakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaq, ujian keimanan. Isra dan Mi'raj niki pada hakikat ujian keimanan, mangkin sampai mangkin teuji keimanan tiang pelinggih sami dengan Isra dan Mi'raj niki dalam hal napi? Sembahyang saq lima waktu. Silaq, ie saq kedue disebut dalam rukun Islam. Setelah pondasi teken agama tiang pelinggih sami niki, napi? Sembahyang saq lima waktu. Oh, sengaq ie taoq jawaban. Ie taoq kunci jawaban. Napi saq sebut dalam talqin? Napi saq girang teperinget dalam talqin? "فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وهما منكر ونكير فلا يفزعاك ولا يرهباك، فإنهما خلق من خلق الله تعالى عز وجل." Lamun dateng tipaq side semeton due makhluk saq teparan aran Mungkar dait Nakir, dendeq genter, dendeq takut. Laguq ampurayang penenteng peleq. Dateng, suaren doang, suaren genter. Naen wah begetar, dendeq maraq niki. Baruq uleq midang doang, tegerikang leq langan, tinjot. Leq baruq aur tegerikang, becerite dateng bale, "Ya Allah, kelo midang baruq," becerite leq batur. Tegerikang keto sing teng penyalaq senter ndeqne nyale basen. Soal salaq tempencet siq takutan. Niki baruq sekedar saq meniki doang ketakut. Napi malik malaikat Mungkar dait Nakir saq baruq. Lamun Tuan Guru Saleh, beliau sering ngejelasang niki, ruan gadan doang, pentungan niki kalah-kalah pentungan Hanoman basen. Ande Gunung Rinjani nempes langsung jari kelepuk. Ie dateng. Ade ndeq maraq niki, pengalaman pribadi tiang. Waktu ngaji tipaq niki leq Batu Bangke dah, Jenggiq. Pas dateng Jenggiq, dateng nagaq leq perempatan Jenggiq niki araq polisi, dateng besim. Ya Allah, ya Karim, udah nginget jam ini keleq doang. Demen dateng perempatan, sebelum perempatan Jenggiq niki leq lauq, dateng tanggaq polisi kelo nganjeng. Tulak tang malik. Kan ie langan dengan liwat niki, sekedar belat rurung, jok kanan sekediq Batu Bangke dah. Tulak tang malik, ngengoh tang jok timuq, dait gubuk, napi aran, Rurung Buntu tipaq tang. Tetelpon siq Doktor Solah. Al-Mukarram Tuan Guru Solah Soekarnawadi. Nelpon, "Mbe taoq Tuan Guru?" basen. "Purayang niki Tuan Guru, kepunsaq tang." Berembe cerite, araq polisi baruq ten, dateng bani, kembe ndaraq SIM. Side saq menu-menu takut. Dengan nyongkol, anu, kalau natur siq polisi. Saq aran salaq, saq aran salaq, takut. Niki baruq sama manusia doang. Silaq bae lemaq berhadapan kance malaikat. Dendeq siq pengamal mangkin. Lamun base Tuan Guru Saleh, ila-ila doang. Saq aran salaq tetep ndeq tao bohongi diriq, merasa bersalah, saq ndeq bani maraq niki. Baruq gambaran leq manusia doang niki. Ie pade sempat mikir, burung tang ngaji gara-gara niki. Kembeq telat. Gara-gara salah sangka. Salah sangka para jaq polisi nyengkelo razia, ternyata nyengkelo ngatur pengantin. La haula wala quwwata illa billah. Tiang pelinggih sami endah araq SIM bedoen lemaq. Kenyengke saq berhadapan kance malaikat Mungkar dait Nakir. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik wa huma Munkarun wa Nakir fala yufzi'ak wala yurhibak. Dendeq gentar, dendeq takut, laguq ndeq tegaweq sembahyang. Awas. Dendeq gentar, dendeq takut, laguq larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doang mun tegaweq. Awas. Walaupun mangkin leq dunie niki tantang, teke umpama. Fa innahuma khalqum min khalqillahi ta'ala azza wa jalla. Pade terjadi makhluk, teperenget. Laguq dendeq makhluk saq maraq meniki, ruan gambaran kehebatan, kedahsyatan. Pade terjadi manusia pun, lamun ndeq taat tipaq aturan, iniq tetakut. Fa idza sa'alak, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma kiblatuka, wa ma imamuka, wa man ikhwanuk?" Lamun teketuan, wahai semeton, sai jari Tuhan, sai jari nabi, napi jari agama, sai jari imam, sai mbe aran, mbe kiblat, sai jari semeton jari. Lamun teketuan. Faqul lahuma bilisanin fasih. Katakan pada mereka berdua dengan lisan yang fasih. Wa'tiqadin sahih, dengan iktikad yang benar. Allahu Rabbi wa Muhammad Nabi, sampai akhir jawaban. Laguq ndeq tegaweq sembahyang, ndeq tao bejawab. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Engkah niki yaq bejawab. Napi yaq bejawab? Amal ibadah tiang pelinggih sami, salah sopoq sembahyang lima waktu, sengaq sembahyang lima waktu niki, ie taoq kunci jawaban. Aru apal kenane. Oh, ni lemaq jawaban lemaq lamun kiamat. Man rabbuka? Allahu rabbi. Wa man nabiyyuka? Muhammad nabi, dan sebagainya. Apal di luar kepala. Laguq eraq. Ndeq jari gawe sembahyang laguq eraq. Al yauma nakhtimu ala afwahihim, saq baruq niki. Sembahyang niki saq dateng. Jagaan tiang niki sama. Man rabbuka, sai jari Tuhan? Dateng sembahyang jawaban. Allahu Rabbi, sengaq kembeq leq dalem sembahyang sering ucap, "Asyhadu an la ilaha illallah." Wa man nabiyyuka, sai jari nabi? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, sakaq sembahyang sila waktu niki, semeton jari tiang, nini mami insan bija rahimani wa iyyakumullah. Pada hakikat nyengke lalo tejaga kunci jawaban. Sering ibaratang, ande leq dunia niki, ande perjalanan leq dalem alam kubur niki maraq ibarat boye layar tancep. Saq laeq, mangkin jangkah naraq. Bit lambahang, ndeq kanggo tame, lamun ndeq bedoe kercis. Laguq leq dunia niki, ande ibaratang layar tancep, ndeq naraq kercis, tesetop, tulak boyaq kercis. Laguq lamun dah mati, nah. Ndaraq kesempatan dia tulak. Boyaq amal ibadah julu. Masya Allah. Sami hadirin hadir rahimani wa iyyakumullah. Oleh sebab niki silaq tejaga sembahyang saq lima waktu, adeq saq kenaq enten tegawe, adeq saq kenaq enten telaksanang. Mudah-mudahan berkat niki taun tebejawab eraq leq alam kubur. Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kuburan niki ie awal taoq takaq saq aran akhirat. Sai-sai selamet leq alam kubur, fama ba'dahu ashalu minhu. Maka setelahnya akan mendapatkan kemudahan. Laguq lamun toh ndeq selamet leq alam kubur, fama ba'dahu asyaddu minhu. Maka setelahnya akan mendapatkan kesusahan yang lebih susah lagi dengan daripada kuburan niki. Sami hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, sampun azan Isya. Niki endah tiang yaq matur, mudah-mudahan araq manfaat untuk dewek pribadi dan untuk kita semua. Amin.